Gospodu pomolимся. Яко свят еси Боже наш, и Тебе славу восилаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Violeta Jović iz Niša. Molitva. Neki će genije uskoro u svom domaćem zadatku prstom umrljanim mastilom boje krvi prekrojiti istoriju i zemljopis, te će jednoga ne tako dalekog dana nevine dečje glave bubati nove lekcije, čitajući granice sa karte u obliku ružne ptice, koju je sklepao nepismeni dželat tupom sekirom po nalogu onoga ko ni prstom ne zna pokazati gde se na globusu nalazi njegovo životno nedelo. A mi, nebeski narod, ćemo pod skutom Svetog Save i velikomučenika Pavla lebdeti u molitvi da mu Bog oprosti, jer ne zna šta radi. Mi u pravdu više ne verujemo. Ovako prostodušni, predugo smo je čekali, znajući da je spora, ali dostižna, ne sumnjajući da je zalutala, prekasno smo shvatili da je slepa. Smeli se u nju pouzdati, ako je realno očekivati da ima još koji ozbiljan nedostatak uz to što službuje tlačitelju. U Tebe još samo verujemo, o Bože, Ti koji si nas stvorio ovakvima i ostavio nas na vetrometine i raskršća, na kome se seku putevi velikih sa našim bespućima, a putarina se naplaćuje glavama naših sinova. O Bože, pokaži nam put da krv i krst sačuvamo. Nemoćni smo da sprečimo to što će već sutra neko iz epruvete napisati u svom seminarskom radu za koji će dobiti Nobelovu nagradu da nikada nismo ni postojali, a da je ono što smo stvorili gradio onaj ko je to porušio. Ti možeš sve i da onu pravdu ubrzaš i oči joj otvoriš, oba oka. Valja se samo obema očima gledati da bi se istina videla. I valja zvoniti na sva zvona da sebe sebi dozovemo i zlo u sebi ukrotimo preno što se s tuđim zlom sukobimo. O Bože, Ti možeš sve. Verujemo da možeš i znaš da pod svojom šakom zadržiš zlo da na zemlji Božja obličja za sebe ne uzima. Budu li ljudi samo ljudi, mir će vladati među ljudima i vera ojačati među uplašenima i umornima od borbe sa bezbožnicima u službi gramzivosti i zla. Ja nisam savremenik Branka Ćopića, niti sam njegov zemljak, ali jesam neko ko je rastao na pesmama i romanima Branka Ćopića i za svoje stvaralaštvo za decu i mlade upravo u Sremskoj Mitrovici pre 3 godine ponela sam ovu statu Sunčanog sata na koju sam jako ponosna i eto baš na ovaj dan. Neću kazivati pesme za decu, od Gorana sam zamoljena da nešto lirski kažem, dakle vezano za kraj iz koga dolazim, pa sam se opredelila za pesmu iz nacionalne srpske čitanke koja se zove Košulja. Tkala mi majka košulju od lana i od pamuka, belju od belog dana je izbeli crna seljačka ruka. Šila mi majka košulju tananom iglom pod svetlom sveće, istu mi takvu nikada najbolji krojač sašiti neće. Vezla mi majka košulju
na mesečini, nitima svile, bosonoge su svilene kose, pod starom kulom igrale vile. Dala mi majka košulju kad su me belu poveli svati, ona me tako, kad je obučem, majčici mojoj u krilo vrati. Vezem za kćerku košulju od srpskog platna, nitima svile, na mesečini, u mome kraju, bosonoge još igraju vile. Osim Kosovskog zaveta i obaveze čuvanja mita o Kosovu, dužni smo da čuvamo i jezik Kosova. Ja sam objavila 20 knjiga na Prizrensko-Timočkom govoru, koji je govorni jezik na Kosovu, pa želim evo sa vama da podelim jednu pesmu koju se nadam da ćete razumeti. Krpče. Na dno mamin sandak poza vrata najdos povoj umotano basmo, uvrzano kako grumen zlatan, kako neko golemo bogatstvo. Krpče prosto, ručno i zatkano od prteno grubo belo sukno, sa slilovu svilicu protkano, pa uzokol porubeno ručno. Pita mater, zašto krpče krije, kako da su od zlato dukati? Prosto basmo šće od njeg da šije. Ona veli, da lami ga mati. To je ljuljka što sam u nju snila, uprti u mati na grbinu, po svo polje u nju me nosila. Krpče čuva muku materinu. Ja sam tebe u voj nosila isto, kude mene mati moja, za tebe sam krpče ostavila, da u njega sniju deca tvoja. Toj se krpče čuva, ikona je, molim Boga da potraje krpče, da je sreća, mir i zdravlje da je, da u njega zaljuljam unuče.